Bâdâ abâ' sèngko' arè' curiga, jhâlân-jhâlân. Apa sè èkandhâ' Paman. Èngghi, Neng. Kasambu' dâlem pèkkèran sèngko'. Saellana mèreng dhâbu dâri ghuru, ma' pas bisa engko' ollè kalowar dâri kuburan. Tapè kadhi ghulâ ngaki. Artèna engko' la paham, Paman, apa è dâlem pendapatta ghuru. Karna engko' kalabân bâ'na ta' osa kobâtèr polè. Karna la andi' sèttong bu-ambu mènangka sè la ètoronnaghi dâri ghuru mongghu dâ' ka sèngko'. Ontong kakè. Tapè rèya la dâpa' ka perbatasan dimma, yâ, Paman? Tapè engko' kalabân bâ'na samoghâ tapangghiyâ mongghu dâ' ka tarètan sè la èlang pan-bârâmpan taon abiddhâ, Paman. Acora' bâdâ orèng, Paman. Coba atanya dinna' perbatasan apa, Paman? Tinggal ghulâ tanya. Ah, ghulâ nya'-tanya'a, nèka perbatasan napa? Ampon, dinna' rè keratonan perbatasan. Apa la dinna' la? Beda. Bâ'na dhu bârâmma bilâ sè kalowar bisa maca, Pak, beda. Bâ'na arèya kalowar, Paman, maso' dâ' enna'. Maksod kalabân tojjhuwân rè apa? Ma' kantos atanya perbatasan dinna'. Songghuna kaulâ moso Radin ta' andi' tojjhuwân ghun pèra' ajhâlân. Ongghuna dâri dimma bâ'na rè tojjhuwânna napa? Dâri Padisan kaulâ. Dâri Padisan, Paman. Èngghi. Dâri Padisan dimma, Paman? Padisan kamma? Ghâlingseran, Paman. Padisan Ghâlingseran, Cep. Nah, memang. Mèlana kaulâ sapora mon dâ' ka tingkah. Karna kaulâ ta' tampang aturan maso' dâ' ka perbatasan dinto. Lerres ta' ponapa. Abdhina ka'dinto lakar kalowar jhughân dâri karatonna sampè' todus dâ' ka perbatasan ka'dinto. Tadâ' laèn dhân kaulâ ka'dinto asarèya orèng. Ajunan kalowar dâri ka'dimma? Dâri Padisan maksod tojjhuwân bâdâ ponapa? Oh, maksod tingkah nojjhu dâ' ka perbatasan. Artèna tojjhuwânna bâdâ sè èsarè. Lerres ponapa sè èsarè? Ai, Paman. Ma' pas padâ, Paman. Apa, apa? Orèng binè' rèya sampè' dâpa' ka perbatasan dinna', nyatana bâdâ sè èsarè. Engko' kantos kasasar ka perbatasan dinna', engko' bâdâ sè èsarè. Coba tanya, apa itu sè èsarè? Dek Mas. Sabellunna kaulâ sapora mon kaulâ ka tingkah. Lerres ta' ponapa. Artèna kaulâ lancang kaangghuy atanya. Napa sè èsarè bâdâna tingkah? Nyataèpon dhân kaulâ ka'dinto asarè bâdâna lakè sè ghun coma kalowar maso' dâ' ka karaton. Nyatana karaton ka'dinto seppè. Aponapa sè jhâgâ ètèngghâl sareng lakè abdhina. Oh, artèna tingkah sampè' kalowar lantaran èdina kalabân lakèna tingkah. Lerres. Nyatana ta' padâ, Dek Mas. Saellana bulâ kalowar dâri Padisan perburuan, sè èsarè bâdâna bulâ bânnè binè, Dek Mas. Bânnè napè sè èsarè, tadâ' laèn. Bulâ asarè bâdâna tarètan, Dek Mas. Karna pon dâri abiddhâ tapencar kalabân bulâ, Dek Mas. Asarè tarètan? Èngghi, Dek Mas. Cora' dhân kaulâ robâèpon ajunan ka'dinto cora' ta' asing, Kangmas. Sè maksod dhika? Cora'-cora'èpon dhân kaulâ ka'dinto ngonèngè dâ' ajunan. Ananèng ponapa? Ta' kolopot dina ka'dinto sè kaulâ ngakowa bâdâna ajunan, Kangmas. Ma' pastè ka ngoca' tao-ngatao. Sabellunèpon, mangkè pasèra asmaèpon ajunan? Kennalaghi, Dek Mas. Tadâ' laèn, bulâ Dek Maloka. Darmaloka? Kangmas. Kita sapa? Dhân kaulâ Sri Widarti, Kangmas. Masa ajunan ta' enga' adâ' dhân kaulâ, Kangmas? Dek Mas Sri Widarti. Ananghing sapora bulâ dâ' ka dhika. Bânnè bulâ ta' ngakowa. Ananghing pon bulâ ta' enga' dâ' ka tarètan. Kalamon nyamana dhika nèko padâ kalabân tarètanna bulâ. Kangmas. Nyatana abidhâ dhân kaulâ sè ta' tapangghi sareng panjhennengngan. Tadâ' laèn dhân kaulâ, Kangmas, asarè bâdâna ajunan jhughân, Kangmas. Dek Mas Sri Widarti. Kalamon dhika pajhât bhendher tarètanna bulâ. Bulâ bâdâ tanya'aghiyâ mongghu dâ' ka dhika, Dek Mas. Ponapa sè ètanya'aghi dâ' dhân kaulâ? Napè dhika sè dhâddhi tapèsana kalabân bulâ? Tor jhughân bâdâ palantaran napè dhika sè pas dhâddhi tapencara kalabân bulâ, Dek Mas? Oh, panjhennengngan ngabhutoaghi buktè. Èngghi, Dek Mas, karna bulâ tako'. Jhâman sanonto bânnya' nyama sè padâ rèng raddhin. Kangmas. Onènga ajunan dhâlem. Èngghi, Dek Mas. Sajhegghâ dhân kaulâ ka'dinto salaghi kana' neng è padhisa. Sabellun dhân kaulâ ka'dinto ala-bâlâ orèng karatona. Onènga ajunan dhâlem. Èngghi, Dek Mas. Kanjeng Rama bhâdhân kaulâ ka'dinto, Kangmas, èsèdhâni sareng orèng karaton, Mas. Èngghi. Tadâ' laèn orèng karaton ka'dinto bilang-bilang, Kangmas. Tapencara dhika kalabân bulâ. Dhika kalabân bulâ kantos èbhuruwi kalabân rèng-orèng karaton bilang-bilang. Mèlana kantos dhâddhi tapèsana, Dek Mas. Lakar dhân kaulâ èsangaja neng è dina neng è padhisan, Kangmas. Artèna padâ buru, Dek Mas. Bhendher dhika tarètan bulâ, Dek Mas. Kangmas. Bhendher Sri Widarti rèya, Paman. Sapa rèya, Paman? Zubaida ka'dinto, Kangmas. Zubaida lambâ' ghi' kènè', Paman. Satèya pagghun onèng, Paman. Samangkèn paraban, Ghustè. Dek Mas Sri Widarti. Dek Mas. Dhika ma' pas ngangghuy tandhâ-tandhâ kalambhi nga' ghânèka, Dek Mas. Kalamon pendapat è dhâlem pèkkèr atè bulâ, ghânèka ghuy-angghuy rèng-orèng karaton, Dek Mas. Rèng-orèng kaya, Dek Mas. Mèlana dhân kaulâ sajhegghâ è dina sareng kalowarga, Kangmas. Dhân kaulâ ta' ngonèngè ka'dimma asal-osol abdhina, kantos abdhina ka'dinto ala-bâlâ sareng orèng karaton, Kangmas. Ala-bâlâ rèng karaton? Lerres, duh. Kangmas. Zubaida. Ala-bâlâ rèng karaton, Zubaida. Lerres, Din. Adhu, bhunga rassana atè. Bilâ ngabâs tarètan ngangghuy kalambhi kantha jârèya, ngarèdhep-ngarèdhep. Bângki, ajunan bhunga, mon tarètan ghi' korang bhunga, Ghustè. Wah, apa sè kakorang bhunga, Zubaida? Nèka dhâddhina rajina, Ghustè. Hah? Dhâddhina rajina. Bânnè raji, mon raji binè rowa, Zubaida. Raka. Èngghi nèka raka, nèka raka neng Pak Tenggi. Zubaida. Orèng karaton lakèna. Èngghi. Ghântheng. Wah, panèka ghântheng ghâghâ, Pak. Kemma ghântheng bân tarètanna, Zubaida? Wah, èngghi ghânthengan Ghustè Rato. Aghânthengan èparangko'. Lerres. Duh, Paman. Artèna tarètan sèngko' la akaluwarga, Paman. Akaluwarga, Din. Iyâ, Paman, rèng-orèng karaton, Paman. Soghi ghânèka, Din. Iyâ, jelas soghi, jhâ' nyamana rèng karaton, Paman. Buktèna nèka angghuyanna tè ajeng, pon. Dâ'emma Sri Widarti? Sakè' jhâ' pon ajunan, Kang Mas. Kalamon buru ollè tao, Dè' Emmas. Sapa nyamana dhika, lakèna dhika? Tor jhughân rèng-orèng karaton dimma, Dè' Emmas? Kang Mas. Orèng lakè' kasambhât lakè' abdhina. Pangèran Gumilar, Kang Mas. Eh? Orèng lakè' Pangèran Gumilar, Kang Mas. Pangèran Gumilar? Lerres ponapa dhâbuèpon ajunan, Kang Mas? Rèng-orèng karaton Gelang-Gelang. Dè' Emmas. Aponapa, Kang Mas? Ponapa ajunan ka'dinto ngonèngè sadhâjâ kadhâddhiyân, Kang Mas? Kalamon dhika ta' kèra enga'. Karna dhika sè ngodâ'ân dhâri bulâ. Bulâ sè towa'an dhâri dhika. Mon bulâ sè laghi enga', Dè' Emmas, Sri Widarti. Kanjeng Ramana bulâ, Dè' Emmas, nèko èsèdhâni kalabân rèng-orèng karaton Gelang-Gelang. Kang Mas. Mèlana dhâri nèser adân kaulâ, Kang Mas, Pangèran Gumilar, Kang Mas. Sapora abdhina dâ' ajunan, Kang Mas, saèngghâ Kanjeng Rama sèdhâ neng è tanang lakè' abdhina. Mungkin karna dhâri ta' sangajana lakè' abdhina, Mas. Dè' Emmas Sri Widarti. Nyatana bulâ ta' pajhât ta' mangghâ, Dè' Emmas. Karna dhika pon apolong samporna kalabân lakèna. Tor jhughân dhika sempat èpabhunga. Senneng, Dè' Emmas. Tapè atè bulâ ta' senneng, Dè' Emmas. Karna bulâ pagghun enga' bârâmma sakè'na Kanjeng Rama sè èsèdhâni kalabân rèng-orèng karaton Gelang-Gelang, Dè' Emmas. Ananging terros ajunan ka'dinto mamèsa abhârengnga kaulâ sareng Kang Mas Pangèran Gumilar. Mèlana bulâ asapora anyongkemma mon bulâ kaduka. Ta' wajib ajunan nyongkem, Mas. Pajhât bulâ ta' pantes kaangghuy asapora mon bulâ kadhika. Ananging, Dè' Emmas, anapè bulâ ma' sempat asapora mon bulâ kadhika? Sopajâ dhika nèko toro' oca'. Napè dhâlem parènta bulâ, Dè' Emmas, Sri Widarti? Sèngko' la bisa atoro' oca' ajunan. Ananging salaènna mègghâ' tarèsnana dhân kaulâ kalabân Pangèran Gumilar, Kang Mas. Jhâ' papèsa padâna dhân kaulâ, Kang Mas. Mon bisa dhika apèsa, Dè' Emmas. Kang Mas. Dhemmi tarètanna dhika, Dè' Emmas. Buru sanonto bulâ ètapabhunga karna bulâ pon tapangghi dâ' kadhika, Dè' Emmas. Mon jhâ' dhân kaulâ adinaa bâdâna lakè pon lambâ', Kang Mas. Sajhegghâ dhân kaulâ ngonèngè Kang Mas Pangèran Gumilar ka'dinto asèdhâni bâdâna Kanjeng Rama. Dhân kaulâ pon ta' kèra poron sampè' akabin akantha panèka, Kang Mas. Artèna dhika pagghun nèser dâ' ka lakèna dhika, Dè' Emmas. Èpènta'a songkemma ajunan jhâ' papèsa bâdâna dhân kaulâ, Kang Mas. Dè' Emmas, bhidhâ. Ta' anapè, Dè' Emmas. Sanajjhân dhika èterrossaghi dhâlem cintana mon bulâ ka rakana. Bulâ tako' èkoca' masossa dhika. La tella'a bulâ, Dè' Emmas, sangsara. Ananging, Dè' Emmas, Sri Widarti. Bulâ bâdâ sè tètèppaghiyâ mon bulâ ka dhika, Dè' Emmas, Sri Widarti. Ponapa sè bhâkal ètètèppaghina dâ' dhân kaulâ, Kang Mas? Tadâ' laèn, Dè' Emmas. Bulâ nètèbhâ salendhâng mon bulâ ka dhika. Sopajâ dhika enga' jhâ' bulâ tarètanna dhika, Dè' Emmas, Sri Widarti. Bulâ matoro' amonggu dâ' ka dhika. Jhâ' sampè' locot dâri tanangnga dhika salendhâng nèko. Kalamon dhika ta' enga' dâ' ka bulâ, Dè' Emmas. Ngabâs selendang nèko. Sopajâ dhika bisa enga' ngabâs robâna bulâ dâ' Mas Sri. Saèngghâ poron ajunan èghibâ'â dâ' kakang Tondhung. Bulâ ta' bâdâ noro' bulâ dhika, Mas. Karna bulâ ta' kowat saellana ngabâs rèng-orèng karaton bilang-bilang. Ngastètè, jhâ' sampè' locot selendang nèko, Mas. Jhâ' sènga'. Sampèyan ala-bâlâ orèng karaton. Ta' kèra nga' nèka bi' Raden Jhâ'. Samponna rajâna tang sèngko' jhudhuna kalabân orèng lakè' sè nyèdhânè Kanjeng Rama sèngko', Paman. Ta' arapa, Paman. Sèngko' mator ka tarètan sèngko' dâ' ka bâ'na. Mon bisa padâpa'aghi jhâ' sampè' nyimpen dendam, yâ, Paman, dâ' ka karaton bilang-bilang, Paman. Sampèyan jhâ' kobâtèr mon soal Raden. Raden nèka ca'na. Tinggal kaulâ ngèrènga bâdâna Raden, tako' bâdâ ponapa è dâlem. Yâ, sènga' sami caca'na, yâ, Paman, yâ. Èngghi, Jeng. Amin. Amin. Kang Mas. Sampè' saomorra bhâdhân kaulâ ta' kèra pegghâ' katarètan sareng ajunan sè ghântheng. Sabit-abiddhâ dhân kaulâ ta' pangghi sareng panjhennengngan. Dhâggi' pagghun akompol sareng ajunan, Kang Mas. Baita, mayu bâ'na abâliyâ dâ' ka karaton kalabân sèngko'.